Nasıl olmuş iş? Limonat veririz böyle. Buyurun. Мен дохсан фара болам эмес. Эй, сол дейм. Жок, ол мындай жерде турмайт, мен билем го. Туа берем, мансар. Эй, менде аппак экен. Ой, мен сойтун бар. Турай сай кунду билем. Сой би кетесиңдер өз. Басыңыз чоо болмайды. Чу сой сурайк кет. Ага, ана кымыз го, э? Кайсы? Ану, акча ана артта. Ану ма? Э. Э, кымыз. Кымыз ба? Э. Айттым ғой, кымыз. Кымыз ба? Кымыз. Кымыз деген мындай жерде турмайт. Туа берем, тур го. Мындай жерде ишин сатып атасыз. Ой, эй, ану Төрегали эмес ба? Төрегали? Анау ма? Э. Жоқ, бұл жерде тұрмайды ғой. Қойсай. Ой, қарап. Е. Ана жез доғада қалған ба? Жоқ, ей. Қайақтан? Олар бұндай жер жүрмейді ғой. О, ма ду суфранса. Е, 15 мың теңге екі тойға шығып бердің ба? Нормально. Неге бір жерде тойға? 30 болады да сонда. 30 мың негізі деп тұр. Мына төртеуі шығып кетсін ба, жеке? Шығып кетсін ба? Шығып кетсін деймін ғой. Шығып кетсін деп отыр ғой. Осы жерден келдім, шығып кетсін деп. Ой, бәле, шығатын жағы. Ой, бәле.